présent pour cette nouvelle aventure qui vous est présentée par Lottotech. Moi, c'est Faisal, j'ai été sélectionné, bah, il n'y a pas longtemps suite à un casting et cette aventure, je la partage avec ma complice. Bonsoir à tous, moi c'est Neha et comme Faisal, suite au casting, mo la. Nou tou la pou lansman Lotri Ver. Eh oui, ki di lotri, di tiraz. Ki di tiraz, di masinn. Eh oui, inn ariv ler pou nou devwal zot nou de vedet. Zot tou la, les nou al chek enn ti kout enn tiraz, kouma li deroule. À savoir que ces machines sont actionnées par le draw manager de Lottotech, en présence des officiers de la GRA et de la police des jeux. Kouma zot pe trouve, bann boul la pena nimero, me par le tiraz, zot pou nimerote ant 1 a 28. Les boules se mélangent pendant 20 secondes et après ça, sak 7 segonn, enn boul, li pou tonbe. Ah ouais. Ça se mélange. Voilà, 7 segonn, hein. An fet, ena boul la, li monte avan, apre li tonbe. Et ce, sept fois de suite. Ces machines sont fournies par justement le Smart Play International, basé aux États-Unis et certifié par la Gambling Laboratories International. Bon numéro, vous repartez déjà avec le minimum des gains qui est de 150 roupies. Tirage continue. Voilà. C'est intéressant, hein, comment ça tourne. Ouais. Li pa voulu pa large, Voilà. Quatre. Quatre boules déjà. Quatre numéros, 150 roupies. Alors. Cinquième boule. Donc, plus que deux. Que deux boules. Ah ! Et voilà, enn dernie boul reste, sanz lavi enn ti pe. Incroyable. Ah oui. La dernière. Et voilà, si le tirage devait s'arrêter là, avec sept bons numéros, vous repartez avec 25 000 roupies par mois pendant un an. Mais le tirage ne s'arrête pas là. C'est grâce à une boule de couleur que vous remporterez le premier lot qui est... Premier lot Lotri Ver, 5 millions roupies cash. Plus. Plus 50 000 roupies par mois pendant 15 ans. Eh oui. Eh ben ouais. Si nou ti pran enn vre tiraz azordi avek sept bons numéros et une boule de couleur qui est... Suspense, suspense. Vous inquiétez pas, ça prend pas plus de temps que ça. La boule qui fera la différence. Et voilà la couleur jaune. Donc justement, sept bons numéros plus la couleur jaune, ben vous remporterez le premier lot qui est, comme Faisal l'a mentionné, 5 millions de roupies plus 50 000 roupies par mois pendant 15 ans. Eh ben ouais, et c'est comme ça, c'est aussi pour ça qu'avec Lotri Ver, c'est sak mwa dan lazwa. Ena enn ti kado bien sympa pou zot. Alors, roulement de tambour. En plus, jaune, il y en a beaucoup qui se verra. Mo panse zot fini kone sa. Alors ben, c'est monsieur Tessen Moiri de l'Express. Ah, bravo. Excusez-moi, je vous invite à venir sur la scène. Bravo. Bravo, voilà. Attention. Mettez-vous ici. L'hôtesse va vous accueillir. Voilà, félicitations.